Malumenza nshapita wa 27 Agripa kwambila Polo ne nding'anyisha bwaji lumbulwile ke Polo kolola chanza wambane mukalenga Agripa njiri lisanka ja kujulumbulwile lelu kumpala kweba pa byonsu bidi bene Yuda bansongwele bwalu wewe uli mumenye bimpe bibijilu bya bene Yuda nempata yabo kepa ninkulomba bwawunteleje kune lutulu bene Yuda bonso mbamenye mumvu mukole mu Bwana nsomba amumunkachi mwa Barnabet ne mu Yerusalemu nanku badi bamanye kale bubo bubaso bari mu akujadikane nji mu Parusha mwene chisumbu cha bantu badi bakumbaje bimpe bitambe malu adita bajet pinje umbanga se chilum bwalu nintekamenene mbire mukuru ne yakumbaje bivoye mulaye bankambo bet bisambe byetu 12 biri bitendele mbire mukuru bufukune monyi bitekemene amu bidi mbire mukuru mulaye ne bikumbane mukalenga Agripa bene Yuda mbanfunda amu bwadi tekemene aji munyu jinenu bene Yuda kanu imwa kwitabane mbire mukuru rumwa kubisha bafwa mema kabidi mvumwele mejine njine bwakwenza mwanyu monso bwakulisha Yesu wa mu Nazareti kemimvo mwenze mu Yerusalemu vomupete janisha japa bwadi kudi batwanga jibane kepa mvumwele Benedita babavule mulukani pavobo babafundile lufu mvomwanyishe misango mivule munzi byakutendelele mvomba kumisha mbakolela bwabavile ditaba jabo bumumvo ne lonje lupite memo kuyato ne kubimenga bya mumatunga makwabo bwakubakengesha kemumvo muye mu Damas ne bukenje bo bampesha kuri bamfumu babatwangaje bawukumbashe mudimo uvo bamfundile kalenga Agripa munjile munda munyi memo kumone butoke bufume mujulu bukenke bwabo bupite bwajibu karibu bo buntokeshe amumeme ne batuva nabo tetu bonso kulishinda panshi memo kumvo didi ngamba mubwene ebelune Shaule uriunkengesha bwachinyi mumudi nyama kayimwa gukandamana padibu bamututa bamuludika kuri mfumu wende nidikom kemuji kuyimwa kuntuila nkanana kememe kwebejene kaji mukalenga we udinganyi unganda munaine nji Yesu udi ukengesha kadijuka imana kulu nji mukumwenekele wali ndi mukusungule bwawikale mwene mudimu wanyu ne ujadikile bantu bakwabo mudi mumuonelelo ne ubamenisha kabidi bimba kulesha pashishi nenkulame bwa bene Yuda ne bantu babisamba bikwabo kaba kwenze dibibi njinkutuma kudibu bwa ubatabaje ubumbushe mu midimu babwele mu butoke ubapatule kubumfumu bwa jabulu babwele mu bumfumu bwa mvire mukuru nankubobo banyitabe ne babajimijile mibi yabo ne babwele mu chisumbu cha bantu bamvire mukuru nankumukalenga Agripa chivo mubenga bivumbire mukuru mu ndeje to banga mema kulongesha mu Damas ne mu Yerusalemu bashishe muri tunga rijima ja Yude ne mu matunga abantu babisamba bikwa mvomulombe bantu bonso bwabanda mune ngenzelu yabo bapingane kudimbire mukuru baleje kumalu mimpe alibubenza mudibo bagilengeje kebu bo bene Yuda bankwachile munsi buwamvire mukuru bake bakunshipa edimbire mukuru ubumunda meto ne kulel kemunchiri mwa kujadikila bantu bonso bana ne bakulumpe alu amvire mukuru njundongesha amubivo bambi ne Mose bamanishe bantu ne Kristo ne akenge ne afwe ne ikale wakumpala wakubika kubafu ne amanishe bene chisamba chetu ne bantu babisamba bikwabo butoke budi mwakubasungidila bachivo Polo ujilumbulila nanko Festus kumwele jidi kolene Paul udi mupale anyi maluma pite bonyi au jimulonge
manyange lungenyilwebe Polu kumwanda munene. Wakunemi kibo Festus. Chene mupale to. Bindi ngamba bidi byameshi. Kabidi mbilele. Mukalenga Agripa mumanye bindi ngamba. Bwalu njumwa kumulongesha byonsu pato. Chene ngamba bwalu bupya bujeka imumanye. Byonsu ebi kimbyense kamumusoko kukumpenga nasha. Mukalenga Agripa. Udi witaba bambi anyi. Inji mumanye ne udi ubitaba. Ke Agripa kwebesha Polu ne. Udiwela menshi ne. Amukatupa katudinebe aka ukadi mungenze mwena Kristu anyi. Polu kwanda munene. Nasha tutu bashare neba katupa kip. Nasha chitupa chile. Kadi njin sengelele mvire mukulu ne. Ne wewe. Ne nenu bonso badi banteleje lelo. Numfuane meme. Kadi kadu mfuani kunkanu eito. Ke mukalenga Agripa. Mulombori waditunga. Berenike ne bantu bakwabu bonsu kujuka. Kumukabu bambilangana ne. muntu kimwenza bwalu bubi bwa mwa kumushibesha nasha kumwelesha mulukano. Ke mukalenga Agripa kwambile Festus ne. Bafwa mwa kumulekela. Yeye kayimulombe kwa kuya kwa Kezari.